Mong kange chini highest peak Betlingchhip omono sobse kuchuk Twipra haste ni teyang bai baisa hingkangke Mizoram yango hingkangke kwcharo lungai nodi tongo twisa yang pura Mizoram yang bai baisa Hathai hingke Naithok ke chini Twipra haste o Laibuma swnamwi kwlangjak chini Twipra haste ni sobse kuchukkuk Betlingchhip Busuk Naithok yang ke Tripura chini Tripura ni highest peak Betlingchhip among chini Betlingchhip foldung saini simi tisamani chini Tripura rok naidi Busuk bo Naithok jaga bamse ke kwbang chini edisi amchaio je khopjak tongmani among ke Betlingchhip area oro kami amchaini foldung sei guest house ni hoite tei kaisa bai paisa hingke Mizoram tei srapsani yagola sagui phunuknai kufur khe nukjagui tongmani omo hingke chini bru rokni rehabilitation center oro hingke belai no naithok khe nukjago chwngkhri khri khaiui chini Betlingchhip no bang phunuknai naitongdi tei Mizoram yang khe Tripura tei bai baisa hingke Mizoram among hingkangke chini highest peak Betlingchhip